Jæja, það er komið að því. Barnið mitt er orðið 30 ára og ég skal bara segja ykkur hvað var að gerast. Við erum sem sagt að fara til útlanda eftir 40 eitthvað daga og við hlökkum svolítið til. Og ég stakk upp á því að við skyldum búa til svona dagatal og kallaði það eigum við kannski að búa til svona niðurtalninga dagatal svona sem að krossar í dagana sem eru búnir og hvað veit ég hvort að það er til orð yfir niðurtalninga dagatal ég held að sé bara ekkert til en barnið svaraði, 30 ára svaraði HÄ? Niður talninga dagatal Það er ekki til Svo gekk hann upp að mér Klappaði mér á kollinn og kyssti mig á ennið Ég sendi barnið með pabba sínum að hengja upp þvott Ég kann ekki við svona Ég var að vona að barnið yrði allavega 4 ára áður en að færi að líta svona á mömmu sína. Það, verðu sæl. Ég ætla að sjá hvort það ekki.